Amen. Sivile ke ngokokhula kwakhe. Nkosi. Khona ke laa nto uba ngabe umntu ikanti noko apha ekhaya bayemenzelelela, kuthiwa hayi ukhula kakuhle. Yona ndawo ndiyirhalelayo uba ndingaze ndive apha kum uba umntu angazathi bendikhule njani. Usikelwe mna mama. Njengoba ngabe bekhula phakathi nekhaya, sivile apha notata ebalisa ngaye. Usizawuva ke phako kwabo. Utata uZ Magqwana.